פיין, זאגט די הייליגע משנה, זאגט די הייליגע משנה דף קט"ו עמוד א', פיין, זאגט די הייליגע משנה, זה בא בחביתן של יין וזה בא בכדין של דבש, נסדקה חבית של דבש ושפך זה את יינו והטיל הדבש לתוכו. צוויי מענטשן גייען אין די גאס צוזאמען, שוין געזען די מעשה ווערן אראפגעברענגט אפאר מאל, איינער גייט מיט וויין און איינער גייט מיט האניג, וויין איז ביליגער ווי האניג, און די די קריגל פון האניג האט זיך צובראכן, so ס'רינט, ס'ווערט פארלוירן, איז די בעל היין גיסט אויס זיין יין און ער ראטעוועט די דבש, איז ער expect אז מ'זאל אים צוריק צאלן פאר די loss פון זיין וויין, אין לו אלא שכרו, דארף די בעל הדבש אים נישט צוריק צאלן, ער דארף אים נאר געבן די ארבעט, די labor, די געלט וואס וואס ס'קאסט אפשר די כלי, אבער ער דארף נישט צאלן פאר זיין וויין, שבת אבידה האסט געמאכט א מצוה, שבת האסט מיך געראטעוועט מיין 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 האניג. אם אמר אציל את שלך ואתה נותן לי דמי שלי, חייב ליתן לו. אה, אויב רעדט אויס די בעל היין אז איך גיי עס נאר טון אויב דו גייסט מיך compensate ן פאר דעם, איז ער מחיוב. גראדע דעמאלטס, שלמה האט אויסגערעדט זונטאג שוין טאקע, אז נישט נאר ער איז מחיוב אים צו צאלן פאר די וויין, נאר אויב די בעל הדבש זאגט פאר די בעל היין איך גיי דיך צאלן פאר די וויין, technically ער קען אים צווינגען אויסצוגיסן זיין וויין. פיין. שטף נחל חמורו וחמור חברו. די נחל האט פארפלייצט און די צוויי חמורים זענען געגאנגען. זיין חמור און זיין חבר'ס חמור. מיט זיין חמור איז געווען ווערט הונדערט, זיין חבר'ס חמור איז געווען ווערט 200. so אויב ער ראטעוועט די חבר'ס חמור, האט ער אים סיי געטון א טובה, און סיי וועט ער נישט פארלירן זיינס, ווייל ער expect צוריק באקומען זיין חמור אויך אין זיין הונדערט. למעשה וואס איז געשען? יענער זאגט אים גיי צו אלע רוחות. שטף נחל חמורו וחמור חברו, שלו העיף מנה של חברו מאתים, הניח זה שלו והציל את של חברו, ער האט איבערגעלאזט זיין חמור, ער האט זיך געלאזט ווערן פארלוירן, און ער געראטעוועט די טייערע חמור, אין לו אלא שכרו. דארף ער אים צאלן וויפיל מען צאלט א scuba diver זאל גיין ראטעווען עפעס א חמור. אם אמר לו, אני אציל את שלך ואתה נותן לי דמי שלי, חייב ליתן לו. ווייטער די זעלבע הלכה, זאגט די הייליגע גמרא. גמרא וויל פרעגן, לכאורה, דו זעסט אז די דבש ווערט פארלוירן, איז די דבש ווערט הפקר, וואס געשעט? ער האלט דבש, די דבש רינט ארויס, אין א מינוט איז שוין נישטא קיין דבש דארט, יעצט איך גיי און איך ראטעווע די דבש, איז איך ראטעווע עס מן האיבוד, איז אזא זאך, ס'איז נישט דיין דבש, ס'איז מיינס, איך האב עס געראטעוועט פון א זיכערע פארלוסט. ואמאי, לימא ליה מהפקרא קא חזינא, זאל אים זאגן וואס, איך דארף נישט זאלסט מיך צוריק צאלן די וויין, איך דארף דיר גארנישט, די דבש איז מיינס. איך האב זוכה געווען מן ההפקר, מי לא תניא, איז דא א ברייתא, הרי שהיו טעון כדי יין וכדי שמן, וראה שהן משתברות. איינער גייט מיט פעסער פון וויין און פון oil און ער זעט אז זיי ווערן צעבראכן, לא יאמר הרי זה תרומת מעשר הפירות שיש לי בתוך ביתי. ער זאל נישט זאגן אז ער דארף דיך געבן, ער האט טויזנט פעסער וויין און oil אין זיין הויז. יעצט זעט ער אז דאס גייט לאיבוד, זאגט ער, אה, די וויין און oil וואס איך האב דא, דאס זאל זיין מעשר אויף אלעס וואס איך האב אינדערהיים, און ממילא האט ער זיך פארדינט דא, יא, האט זיך פארדינט די גאנצע מעשר דא, און עס איז דאך ממש מורא'דיג, און איז איז איין מינוט, איז וואס האלט מען דא? אה, און מען רעדט אזוי, אז איך איך גיי מיט כדי יין און כדי שמן, און איך האב ביי מיך אינדערהיים, ביי מיך אינדערהיים האב איך א ריזיגע warehouse וואס איז טבל, so איך דארף געבן תרומות און מעשרות אויף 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 דאס, און ממילא איך דארף געבן תרומות און מעשרות אויף דעם, זאג איך אז די כדי יין וכדי שמן וואס צוברעכן זיך דא פאר יעדעמ'ס אויגן, דאס זאל זיין תרומה און מעשר, דאס טאר מען נישט טון, פארוואס? ווייל דאס גייט לאיבוד און מען טאר נישט, און דאס האסטו גארנישט געטון. לא יאמר הרי זה תרומה ומעשר על פירות שיש לי בתוך ביתי ואמר לא יאמר כלום, פארוואס לא יאמר כלום? ווייל ווייל דאס איז גארנישט, די יין איז נישט קיין יין וואס מען קען געבן מעשר, עס גייט לאיבוד. זאגט גמרא ניין, כדאמר רבי ירמי' כשעקל בית הבד כרוך עליה הכא נמי כשעקל בית הבד כרוך עליה. אז מען רעדט דא אין אונזער משנה, בעצם די תירוץ פון די גמרא איז ביסט גערעכט. אויב איך גיי אין די גאס און איך זע איינעמ'ס כדי דבש, זיין זיין כד פון דבש ווערט צובראכן און ס'רינט ארויס, די הלכה איז איך ראטעווע עס, וואס איך האב געראטעוועט איז מיינס ווייל איך האב עס זוכה געווען מן ההפקר. ווען נישט, ווען איז די דין פון אונזער משנה אז נישט? דאס איז ווען עקל בית הבד כרוך עליה וואס האט נאך געהאט א געוויסע type פון זאך אויף דעם, נישט אזא wrapper, עס האט געהאט א געוויסע זאך אויף דעם וואס האט עס געקענט protect ן פאר די interim, פארשטייט זיך עס גייט נישט last ן צו לאנג, אבער יעצט גייט עס נאר ארויס טראפן צוביסלעך, עס גייט נישט ארויס גיסן, איז וועגן דעם, meaning וועגן עס האט געהאט א געוויסע זאך ארום דעם, האט עס נאר ארויסגעטראפט, עס איז נישט ארויסגעגאסן. איז דאס, okay, דאס איז נישט, דאס איז נישט אינגאנצן פארלוירן. פרעגט די גמרא, ואם אמר לא אמר כלום, אבער אויב עס האט נישט קיין עקל בית הבד כרוך, איז דעמאלטס איז לא אמר כלום, אויב די והתניא, מי שבא בדרך ומאוס בידו ואנס כנגדו, איינער וואס גייט אין וועג און ער זעט א א pirate, ער זעט עפעס א pirate אדער א גרויסע robber, א Robin Hood, איז ער שטייט אים אנטקעגן און ער גייט אים אוועק גנב'נען זיין זאכן, איז דעמאלטס לא יאמר הרי פירות שיש לי בתוך ביתי מן חללים המעות הללו, אבער ואם אמר דבריו קיימין, אז מעשר שני די הלכה איז מ'דארף אויסלייזן אויף געלט, איז ער האט דא געלט, די געלט גייט יעצט פארלוירען ווערן, ווייל די גנב גייט עס אוועק נעמען פון אים, זאגט ער okay, דער איז דאך א ביזנעסמאן, די לעצטע האלבע second וואס ער האט, טראכט ער אזוי, אלעמאל האב איך האב 10,000 דאלער ווערט פון פירות, וואס איך דארף מחלל זיין אויף געלט, זאל עס מחולל ווערן אויף די געלט, מחיה, יעצט נעמט דער גנב די געלט, כפרה, וואס זאל מען טון? די גמרא, מען טאר דאס נישט טון, אבער אויב מען טוט עס איז דבריו קיימין. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, פארוואס פריער האסטו מיר געזאגט אז אויב מיין כדי יין און כדי שמן גייען לאיבוד, און איך נעם תרומת מעשר לא אמר כלום, און דא זאג איך אז דבריו קיימין. זאגט די גמרא, איך מיין ס'קינד שיכול להציל, אז ער קען זיך ארויסדרייען פון די פון די גנב. זאגט די גמרא, אי בשיכול להציל לכתחילה מאי לא יאמר, אויב אזוי פארוואס טאר מען נישט זאגן? זאגט די גמרא, אי בשיכול להציל על ידי הדחק, אז מען קען מציל זיין על ידי הדחק איז וועגן דעם, לכאורה גייט עס נישט געראטעוועט ווערן, אבער ס'איז נישט completely to waste, ווען דו זעסט אז די יין גיסט זיך אויס, און א מינוט גייט שוין נישט זיין דא קיין יין, און דו נעמסט פון דעם מעשר אויף עפעס אנדערש, איז דעמאלטס לא אמר כלום. אבער מה שאין כן, אויב אויב יכול להציל על ידי הדחק אפילו, איז דעמאלטס דבריו קיימין. פיין. פרעגט די גמרא, וכל היכא דאיכא הפסידא לכתחילה לא יאמר? זאגסט דאך יעצט אז אויב ס'איז איכא הפסידא, איז טאר מען נישט טאר מען נישט נעמען אויף דעם תרומות ומעשרות. והתניא, הרי שהיה לו עשר חביות של טבל טמא. יא, מ'דארף דא משים לב זיין, די טבל איז טמא. so basically ער האט זיין warehouse איז טמא. okay, אזוי ווי היינט, היינט איז יעדער טמא. אבער יענע צייטן איז רוב חברים האבן געגעסן בטהרה, אבער אבער חוץ פון דעם איז דא דא א פראבלעם. טבל טמא דאס מיינט אונזער עסן וואס אונז עסן מיר היינט איז חולין, חולין מעג מען עסן בטומאה, אבער תרומה, תרומה טמאה טאר מען נישט עסן, ס'איז דא א חיוב מיתה, כ'מיין מיתה בידי שמים, איינער וואס עסט תרומה וואס איז טמא, מ'טאר נישט עסן, מ'דארף מ'דארף עס מאבד זיין. יעצט וועגן דעם שמן למשל, שמן קען איך געבן technically תרומה שמן טמא פאר א כהן, און ווייל ער קען עס, ער קען הנאה האבן דערפון, ער גייט עס נוצן אלס לעכט, ווייל אויב ער, יא, דו צינדסט די oil, איז דו עסט עס נישט, דו פארברענסט עס, פארקערט דו פארברענסט עס נאך אויכעט, אבער דו האסט הנאה, מעגסט הנאה האבן, ס'איז נישט אסור בהנאה, ס'איז אסור באכילה. okay? ס'איז דער מענטש האט א עשר חביות של טבל טמא, וראה אחת מהן שנשתברה או נתגלתה, ער זעט איינע פון די צען פעסער איז געווארן, האט זיך צובראכן, ממילא ס'רינט ארויס, אדער ס'איז געווארן גלוי, גלוי איז אויב ס'בלייבט אפן, א זאך וואס בלייבט אפן און איינער גייט ארויס און איינער גייט ארויס פון די צימער, קומט צוריק אריין און ס'איז געווען אפן עפעס, טאר מען שוין נישט טרינקן ווייל ס'איז א סכנה. יעדע bottle מילך וואס דו לאזט אפן, גייסט ארויס אין די kitchen קומסט צוריק אריין, באמת מעגסטו שוין נישט טרינקן מדין איז די גמרא. יא. ס'הייסט גלוי, ס'איז אלע זייער משקין, מ'טאר נישט, ווייל כ'האב מורא א שלאנג איז געקומען און ער האט געטרינקן דערפון. יעצט זאגט שוין תוספות אין typical תוספות manner אז בזמן הזה גייט דאס נישט אן, אבער פארשטייט זיך די וואס גייען מדין איז די גמרא, זענען אויס. די וואס גייט מיט דינא דגמרא איז ער טרינקט נישט קיין גלוי, וועגן דעם אין זילבערמאן למשל איז די מילך bottle עך אין ארץ ישראל וואס זענען די נוצט מען זיי זענען נישט קיין פלעסטיק וועגן דעם זיי נוצן נאר זיי גיסן עס אריין אין seltzer bottles איז בקיצור איז וועגן על כל פנים אבער מענטשן וואס זענען מקפיד דינא דגמרא וואס היינט כמעט קיינער נישט ווייל תוס' האט א גוטע טענה אז היינט איז נישטא קיין. נחשים אין אונזערע הייזער און וועגן דעם איז נישטא קיין פראבלעם. על כל פנים איז גילוי געווען א עכטע סכנה, גילוי גראדע דא נאך א פראבלעם, קידוש איז דא נאך א issue, וועגן דעם אויף קידוש איז מען מער מקפיד אז עפעס בלייבט אויפגעדעקט איבער נאכט, זאל נישט מאכן קיין קידוש דעם די נעקסטע טאג. דאס האט מיט א אנדערע דין, דאס האט מיט א אנדערע דין, ס'איז related צו דעם. די הלכה איז אז עפעס איז גלוי איז פסול על גבי המזבח, קידוש דארף מען מאכן קידוש אויף עפעס מ'קען מקריב זיין אויף מזבח, בקיצור פיין. נישט אריין אין דעם. על כל פנים, ער האט דא עשר חביות, ער זעט איינע פון זיי איז נתגלתה אדער נשתברה. אומר, הרי היא תרומת מעשר על תשע חברותיה. קען ער זאגן אז די צובראכענע חבית פון וויין, ער זאל זיין מעשר אויף די אנדערע צען. יא, ער מעג לכתחילה. יעצט דא פארשטייט זיך איז אביסל אנדערש, ווייל דא איז ער טמא, okay פיין, אבער על כל פנים ער זאגט, די גמרא זאגט אז מען מעג נישט נעמען עפעס וואס ווערט צובראכן, מעג מען נישט נעמען תרומה אדער מעשר, דא זעסטו אז מען קען יא, קען נעמען דא, ער נעמט דא תרומת מעשר רעדט מען דא פון, ער נעמט תרומת מעשר, תרומת מעשר איז די לוי וואס האט באקומען דא צען פעסער פון א ישראל, איז ער דארף געבן איינס פון זיי פאר א כהן, איז זאגט ער okay, דאס וועט זיין יעצט פאר די כהן. הרי תרומת מעשר על תשע חברותיה, בשמן לא יעשה כן מפני הפסד כהן. אבער ביי שמן זאל עס נישט טון. ביי וויין איז anyway נישט דא וואס טון מיט די וויין, די כהן גייט עס דארפן אויסגיסן. די גמרא גייט באלד deal ן מיט דעם. אבער שמן קען די כהן עס נוצן פאר פאר lamp oil, איז דאס טאר מען טאקע נישט טון, ווייל דעמאלטס ביסטו מפסיד די כהן. איז אויב אזוי, דו האסט מיר יעצט געזאגט לכתחילה אויב עפעס איז צובראכן מעג מען, איז גארנישט לא אמר כלום, פארוואס לא אמר כלום? לא אמר כלום מיינט נישט ווייל לכתחילה טאר מען נישט, די ערשטע הלכה אין די גמרא וואס די גמרא געברענגט איז געווען אז ווען איינער גייט אין די וועג און זיין כלים האבן זיך צובראכן קען ער נישט זאגן אין די דרייסיג סעקונדעס וואס איז דא פאר די גאנצע contents זענען אויסגעגאסן זאגט ער okay דאס איז תרומה, אויב יא איז עס גארנישט, פארוואס איז גארנישט? ווייל דאס איז יעצט אויסגעגאסן שוין, ס'איז גארנישט געטון, איז זאגט די גמרא. דא זעט מען אז מען קען יא, זאגט די גמרא כשהקל בד בד, אמר רבי ירמי' כשהקל בד בד בית הבד כרוך עליה, אז דא ביי די וויין ווי מען מעג יא, איז ווען ס'גיסט זיך נישט ממש, ס'טראפט, ווייל ס'האט נאך אביסל א protective wrapping ארום דעם, איז וועגן דעם איז וועגן דעם מעג מען, וועגן דעם הייסט עס נאך. איז דא וויין דא. אבער אויב ס'וואלט נישט געווען עפעס א protective זאך ארום דעם, איז גארנישט ווערט. קענסט נישט געבן תרומה אויף עפעס וואס אין א האלבע second קען זיין פארדארבן. זאג מיר רבי שלמה נשתברה חזיא. פיין. נשתברה פארשטיי איך פארוואס וואס די usefulness פון דעם איז. ביי די oil רעדט מען לכאורה פון. ניין, מ'רעדט פון די וויין. בשלמא נשתברה חזיא. ניין, דארף רעדן פון די oil. אה, ניין, לכאורה נשתברה, בשלמא נשתברה חזיא, אז דאס קענסט נאך whatever עס עס ראטעווען, קענסטו נאך נעמען, ווייל די כהן עט עס קענען מזלף זיין, יא, ער קען טאר עס נישט עסן, אבער מען פלעגט נוצן וויין, aged וויין, פלעגן זיי נוצן אלס אזא אזא air freshener, ווייל עס שמעקט גוט, וויין שמעקט דאך גוט, so מען פלעגט, זיי האבן סתם געהאט געוויסע techniques וואס זיי האבן גענוצט וואס דאס האט געגעבן די גאנצע הויז א גוטע שמעק, איז די צובראכענע פאס וואס whatever מען קען נאך ראטעווען געסט עס פאר די כהן, קען די כהן עס נוצן פאר זילוף, דאס הייסט זילוף, אבער נתגלתה איז דאך גארנישט ווערט, אלא נתגלתה למאי חזיא, וואס איז ווערט נתגלתה? וכי תימא חזיא לזילוף, מען קען עס נוצן פאר זילוף, והא תניא, מים שנתגלו, וואסער וואס איז געווען אויפגעדעקט הרי זה לא ישפוך בהם ברשות הרבים, זאלסט נישט אויסגיסן ברשות הרבים, ווייל ס'איז א סכנה, מענטשן גייען, עס איז ממש א סכנה נישט נאר צו טרינקען, ס'איז א סכנה צו טרעטן אויף דעם barefoot. ולא יגבל בהם את הטיט, מען זאל נישט מאכן מיט דעם cement, ולא ירבץ בהם את הבית, און זאלסט נישט נוצן פאר ספאנדזשע, ולא ישקה בהם את בהמתו, זאלסט געבן פאר דיינע בהמות, ולא בהמת חברו. איז אויב אזוי איז עס ממש א סכנה, אויב ס'איז אזא סכנה די וואסער וואס קען potentially האבן poison אין דעם, איז אויב אזוי ווי קענסטו נוצן די וויין פאר פאר perfume? זאגט די גמרא דעביד לה במסננת, ער לייגט עס אדורך א sifter, וכרבי ירמי', דתניא, מסננת יש בה משום גילוי, א מסננת איז א sifter, איז א איז ביי א ביי א פילטער, זאגט די גמרא, איז נאך אלץ דא גילוי, ס'העלפט נישט פון גילוי. אמר רבי ירמי', אימתי, ווען ווען איז א פילטער נישט גענוג גוט, בזמן שהתחתונה מגולה, basically, אבל בזמן שהתחתונה מכוסה אף על פי שהעליונה מגולה אין בה משום גילוי. וואס ער זאגט איז אז ס'דא א אונטן און א אויבן, אונטן מיינט דארט ווי ס'פילטערט זיך אריין אין, און אויבן איז דארט ווי ס'דא די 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 מסננת, יא? איז אזוי. די ברייתא זאגט מסננת העלפט נישט פאר גילוי. זאגט רבי ירמי' ווען העלפט עס נישט? עס העלפט נישט ווען די אונטערשטע part איז אויך exposed, אבער אויב די אונטערשטע part איז sealed, יא basically די sifter איז sealed ארויף אויף די barrel, דעמאלטס איז דעמאלטס איז די אונטן איז גוט, פארוואס? מפני לפי שארס של נחש דומה לספוג, ס'איז די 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 poison די venom פון די שלאנג איז דומה אזוי ווי א spongy substance, וצף ועומד במקומו, און ס'בלייבט, ס'גייט בלייבן on top פון די, ס'גייט נישט אדורך גיין די די מסננת, און ממילא רעדט מען דא ווען רעדט מען דא אז דער מענטש גייט אדורך פילטערן די חבית וואס איז צובראכן געווארן דורך א מסננת, און נאכדעם קען די כהן עס מזלף זיין. זאגט די גמרא לאו איתמר עלה, אמר רבי סימון אמר רבי שמעון לוי לא שנו אלא שלא טרקו אבל טרקו אסור, ווען איז ווען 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 איז די מסננת effective? ווען ס'איז איידל, אבער ווען איינער מישט גוט ארום די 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 poison מיט די מיט די וויין אדער מיט די וואסער, דעמאלטס גייט עס אדורכגיין די מסננת, ער קען עס מאכן א דינערע זאך, מילא איז עס א פראבלעם, זאגט די גמרא הכא נמי אפשר דמינח אפומא דחביתא דשפי ליה, גמרא דא אויכעט, ווער זאגט דיך אז ער האט עס געווארפן אזוי, איז גענומען זייער איידל, מוריד די קאם, ער האט געלייגט א בגד אויף די פומא דחביתא, און ער האט זייער שטילערהייט און איידלערהייט אריבערגעפירט די מסננת. גמרא, איך האב א אנדערע פראבלעם, עס קען נישט זיין אז מען רעדט דא לויט רבי ירמי', בקיצור, דו האסט איינגעזעצט די ברייתא פון די כדי יין און כדי שמן לויט רבי ירמי', און די יין איז ראוי לזילוף, וועגן מען האט עס אדורכגענומען א מסננת. כ'הער נישט? רבי נחמיה. איז זאגט די גמרא, עס קען דאך נישט זיין, ווייל רבי נחמיה האלט א אנדערע הלכה. וואס האלט רבי נחמיה? ווי גמרא פון רבי נחמיה מי תרמינן? לויט רבי נחמיה קען מען נישט דא נעמען תרומה מן הטמא על הטמא. ווייל ס'איז דא א מחלוקת, והתניא, תורמין מן הטמא על הטמא. מען קען נעמען תרומה מן הטמא על הטמא, אזוי ווי דא. יא, האסט טמא'נע וויין, עסטו נעמען טמא'נע oil און דער כהן זאל טון מיט דעם וואס ער קען טון מיט דעם. און מן הטהור על הטהור איז דאך פשוט. מן הטהור על הטמא איז אויכעט. מן הטהור על הטמא מיינט אז איך געב פאר די כהן יין טהור, און מיין וויין איז יין טמא. דאס קען מען אויך טון ווייל at the end of the day איך געב פאר די כהן עפעס וואס ער קען הנאה האבן פון. אבער לא מן הטמא על הטהור, דאס טאר מען זיכער נישט. איך קען נישט האבן טהור'ע זאכן און איך געב פאר די כהן תרומה טמאה. רבי נחמיה אומר, אף מן הטמא לטמא לא התירו לתרום אלא בשל דמאי. רבי נחמיה האלט אז מען טאר נישט, שטייט אין די פסוק אז מען דארף געבן תרומה דארף זיין עפעס די כהן קען נוצן, בקיצור האט א לימוד אין די פסוק, מען קען נישט געבן תרומה מן הטמא לטמא, נאר ביי טמאי, דמאי איז ספק תרומה דעמאלטס מעג מען יא. איז אויב אזוי ווי קענסטו זאגן די ברייתא רעדט דא ווי רבי ירמי' מיט א מסננת, לכאורה די ברייתא זאגט אז מען קען געבן מן הטמא לטמא, לויט רבי ירמי' קען מען נישט געבן מן הטמא לטמא, זאגט די גמרא פיין, דא רעדט מען אויך הכי נמי בשל דמאי. פיין, אמר מר. ובשמן לא יעשה מפני הפסד כהן. שמן זאל מען נישט געבן מן הטמא על פון די צובראכענע פאס, אדער פון די נתגלתה, ווייל דעמאלטס ביסטו מפסיד די כהן, ביי וויין ביסטו נישט מפסיד די כהן, whatever ער קען טון ביז יעצט קען ער יעצט טון, אבער אבער נישט whatever ער האט געקענט, ער קען דאך גארנישט טון, ער קען ער קען גארנישט טון מיט וויין anyway, איז אונז זעמיר געבליבן אז עפעס קען עפעס קען ער יא טון, נאר איך האב געמאכט אביסל א mistake לכאורה. נאכאמאל וואס איז געשען? די וויין פאר פארדעם וואס ער האט געגעבן, כ'מיין דאס האט די גמרא געמיינט צו פרעגן, פארוואס דארף נשתברה אדער נתגלתה אפילו אן דעם? וואס קען מען בכלל טון מיט וויין מיט וויין וואס איז טמא? דאס איז געווען די גמרא'ס קשיא, וואס קען מען בכלל טון מיט וויין? האט די גמרא געענטפערט, ניין, ניין ניין, כ'האב גוט געזאגט, לאז אפ, כ'האב סתם געדרייט די קאפ יעצט. זאגט די גמרא, אמר מר, ובשמן לא יעשה כן מפני הפסד כהן, אז בשמן זאל מען נישט געבן א צובראכענע פאס פון oil, meaning, דו גייסט נישט געבן א צובראכענע פאס, די סיבה וואס דו גייסט מפריש זיין אויף א צובראכענע פאס פון oil, איז ס'ווערט דאך פארלוירן, איז לא יעשה כן מפני הפסד כהן. מאי שנא שמן דראוי להדליק, יין נמי ראוי לזילוף. אונז האבן דאך יעצט געענדיגט מוכיח זיין אז אפילו ביי נתגלתה איז יין ראוי לזילוף. איז אויב אזוי, פארוואס שטייט פריער אז ביי וויין מעגסטו געבן די צובראכענע פאס פאר די כהן, אבער ביי oil נישט? זאגט די גמרא וכי תימא זילוף לאו מילתא היא, זילוף איז not a thing, meaning, ביסט גערעכט זילוף מאכט אז ס'זאל נישט זיין devalued completely, אבער עס איז נישט קיין חשוב'ע זאך און ממילא איז און ממילא איז נישט significant, איז נישט significant צו דו געסט א כהן א גאנצע פאס אדער א האלבע פאס אדער א גלי פאס, ס'איז נישט נפקא מינה, ווייל ווייל זילוף איז נישט קיין חשוב'ע זאך, די גמרא פונקט פארקערט, ואמר שמואל משום רבי חייא שותין מלוג בסלע, ס'ווערט צו טרינקן. עס איז ווערט צו צאלן א סלע פאר טרינקן, און מזלפין מלוג בשתיים, עס איז ווערט צו צאלן צוויי פאר זילוף, ווייל זילוף דארף מען א טייערערע וויין, איז אויב אזוי פארקערט, זילוף איז דאך א געוואלדיגע זאך. איז אויב אזוי, די ברייתא זאגט אזוי, איינער וואס זעט זיין וויין ווערט דא צובראכן, די וויין אדער oil, איז די וויין קען ער געבן פאר די קען ער זאגן okay דאס איז תרומת מעשר, און oil קען ער נישט, ווייל די oil ביסטו מפסיד די כהן, ווייל די כהן וואלט עס געקענט נוצן, זאגט די גמרא וויין וואלט ער נישט געקענט נוצן? זאגט די גמרא ניין. הכא במאי עסקינן בחדש, ס'איז נייע וויין, נייע וויין קען מען נישט נוצן פאר זילוף, זאגט די גמרא והא ראי לישנו, קענסט דאך עס עידזשן, וואס הייסט? לאז עס עידזשן נאך צוויי יאר, עס איז קען נוצן פאר זילוף, די כהן וועט עס קענען עידזשן, זאגט די גמרא אתי ביה תקלה, כ'האב מורא אין די צוויי יאר וועט עס איינער טרינקן, זאגט די גמרא שמן נמי אתי ביה לידי תקלה, שמן, ווי אזוי קענסטו שמן האב איך אויך מורא אז דו גייסט נוצן די שמן פון ווילאנג ס'קומט אן צו די כהן, אדער די כהן אליין, איז עט עס עט עס נוצן, און ער וועט נישט געדענקן עס צו עס צו נוצן נאר פאר פאר oil, פאר lamp oil. זאגט די גמרא דמינח בכלי מאוס, אז דו קענסט עס לייגן אין א מאוס'דיגע כלי, וואס דעמאלטס קיינער גייט שוין נישט עסן, אבער ס'איז still just as good פאר פאר א lantern, זאגט די גמרא יין נמי מינח ליה בכלי מאוס, וויין קענסטו אויך לייגן אין א כלי מאוס, און ממילא גייט מען נישט טרינקען, זאגט די גמרא השתא דזילוף קא בעי ליה, בכלי מאוס קא מנח ליה, איז די קאפ געפאלן, ווען איז די טייערע וויין וואס מען נוצט פאר זילוף, ווייל די שמעק דארף זיין perfect, צו לייגן אין א כלי מאוס וואס מען קען דאך נישט, און ממילא איז די חילוק צווישן יין און שמן איז, יין איז נישטא קיין וועג צו ראטעווען, ווייל ווייל אויב גיי איך ווייל פשט איז אזוי, אויב ס'איז אלטע וויין ביסטו גערעכט, אויב ס'איז אלטע וויין איז עס פונקט אזוי ווי oil, אבער נייע וויין קען מען נישט עידזשן, ווייל די aging process האב איך מורא אין די process גייען מענטשן פארגעסן, יביא לידי תקלה, און נישטא קיין עצה דארט פון מנח ליה בכלי מאוס. ותקלה עצמה תנאי, און ווי ווייט מען איז חושש פאר תקלה דאס איז מחלוקת בית שמאי ובית הלל. דתניא, חבית של יין של תרומה שנטמאת, איינער האט א חבית של יין וואס איז תרומה, וואס איז טמא געווארן, בית שמאי אומרים תשפך הכל, מען זאל אויסגיסן די גאנצע, בית הלל אומרים תעשה זילוף, קענסט מאכן זילוף דערפון. אמר רבי ישמעאל, אינטערעסאנט by the way, די הלכה איז ווי בית שמאי. אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי אני אכריע, איך גיי דא מכריע זיין, שני כתובים המכחישים זה את זה, איך וועל זיין די כתוב השלישי. אז וואס? בבית תעשה זילוף ובשדה תשפך הכל. ער זאגט אזוי, אינדערהיים מאך זילוף, אזוי קענסטו עס יעצט נוצן. בשדה, אויב די barrel איז אין די warehouse, און די זילוף אין די warehouse מאכט מען דאך נישט, who cares די warehouse שמעקט, איז ביז מען שלעפט עס צו די הויז, ווער ווייסט מען גייט נאך געדענקן, ווער ווייסט מען גייט נאך טון, מאכן, מען טרינקן אויפן וועג, איז דעמאלטס בבית תעשה זילוף, בשדה תשפך הכל, איכא דאמרי, בישן תעשה זילוף, בחדש זאלסטו עס נישט עידזשן, תשפך הכל. אמרו לו, אין הכרעה שלישית מכרעת. האט ער געזאגט אזוי, דאס איז די הלכה איז הלכה דברי המכריע, דאס מיינט יעדע מאל ס'איז דא מחלוקת איז דא א דריטע וואס מכריע איז די הלכה ווי די מכריע, אבער דאס איז נאר אויב די דריטע קומט פון within די צוויי שיטות איז ער מכריע, דא ער קומט א גאנצע נייע opinion, ער זאגט אז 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 ס'איז דא א חילוק בבית ובשדה אדער בישן בחדש, בית שמאי ובית הלל קענען נישט די חילוק, אויב לאמיר זאגן בית שמאי וואלט געזאגט אזוי בין בישן בין בחדש תשפך, און בית הלל וואלט געזאגט בין בישן בין בחדש און תעשה זילוף, דעמאלטס קען איך זאגן okay, איך בין מכריע, בית שמאי בחדש און בית הלל בישן. דאס וואלט געמאכט sense, דאס הייסט א מכריע. אבער אויפקומען מיט א גאנצע נייע factor וואס עקזיסט נישט אין די מחלוקת, און איינזעצן אזוי, דאס הייסט נישט קיין מכריע, ממילא האט מען ארויסגעווארפן די הכרעה. אם אמר לו אציל את שלך. וואס רעדט מען דא פון? וואס רעדט מען דא פון? די יין, מען גייט אין די גאס, די יין גיסט זיך אויס, I'm sorry, די דבש, די דבש גיסט זיך, נעמט דער בעל היין די יין און גיסט עס אויס, איז דעמאלטס די הלכה איז אז אויב גיסט ער עס אויס אן אן אפמאכן עפעס, וואס איז די הלכה? אויב איז דעמאלטס הענג דיך, אבער אויב זאגט ער אים על מנת איך גיס אויס מיין וויין ווייל דו גייסט מיך קאמפענסעיטן פאר דעם דעמאלטס דארף ער אים קאמפענסעיטן. זאגט מיר אמאי ונימא ליה משוטה אני בך. וואס גייט דא פאר? האלא focus בערני. וואס איז די מעשה דא? מען רעדט מען רעדט דא אזוי. איך גיי אין גאס, צוויי מענטשן גייען אין גאס, איינער מיט האניג און איינער מיט וויין. און די האניג גיסט זיך אויס, זאגט די בעל הוויין, איך גיס אויס מיין וויין אבער דו גייסט מיך צוריק צאלן פאר דעם. זאגט ער, sure. יעצט האט ער אויסגעגאסן זיין וויין, האט יעצט זיין האניג, נעמט זיין האניג, זאגט ער, טאקע, יא, זייער יישר כח, גרויסע service געטון, גרויסע מצוה אויך, שבת אבידה. איך האב דיך עפעס געזאגט? האסט מיך עפעס געזאגט? איך האב געזאגט, ווי האט רבין געזאגט, הבטחתי, לא הבטחתי לקיים. און ממילא, און דאס איז א גמרא'דיגע היתר, יא? פארוואס? מי לא תעני הרי שהוי בורח מבית האסורים. איינער לויפט אוועק פון תפיסה. והיתה מעבורת לפניו, איז געווען א ferry דארט. אמר לו, זאגט ער פאר דעם ferry, טול דינר, איז פיר מאל די פרייז, נעם א דינר, והעבירני, נעם מיך די מינוט, נעם מיך ליידיג פיל, נעם אריבער די boat די אנדערע זייט פון די וואסער. פיין, מען קומט אריבער די אנדערע זייט, אין לו אלא שכרו, צאלט ער אים די נארמאלע פרייז, ער דארף אים נישט צאלן די גרויסע פרייז. אלמא, אמר ליה משטה אני בך, משטה אני בך מיינט איך האב חוזק געמאכט פון דיך, איז הכא נמי לימא ליה משטה אני בך, איז דא אויך זאל מען קענען זאגן משטה אני בך, פארוואס דארף איך דיך צו, דו האסט גע offer ט א service, און פיין, און איך בין מסכים, טון א מצוה, איך וועל דיך צאלן פאר די פאר די ארבעט וואס דו האסט געטון, עס קאסט מסתם קאסט אפאר דאלער צו גיסן א גאנצע barrel און ראטעווען א דאס קאסט געלט, פאר די וויין קענסטו מיך זוכן. איז לכאורה איז זאגט די גמרא ניין, הא לא דמי אלא לסיפא, ואם אמר לו טול דינר זה בשכרך, אויב זאגט ער נעם די דינר בשכרך והעבירני, מען גייט באלד זען וואס די נפקא מינה איז, נותן לו שכרו משלם, דארף ער אים יא צאלן, מאי שנא רישא מאי שנא סיפא, וואס איז די חילוק צו ער זאגט טול דינר והעבירני, אדער טול דינר בשכרך והעבירני, וואס איז א נפקא מינה? זאגט די גמרא, אמר רמי בר חמא בציד שעולה דגים מן הים, אז די חילוק איז צו איך גיי צו א ferry, איז א ferry, זאג איך אזוי, די standard price אויף די ferry איז twenty five cents, איך האב אים גע offer ט 20 דאלער, איז דעמאלטס דארף איך אים נאר געבן twenty five cents, פארוואס? וועגן דאס איז זיין פרייז, איך האב אים נישט בא'עוול'ט, דאס איז זיין פרייז. יעצט די סיפא וואס זאגט טול דינר זה בשכרך מיינט אז ער מאכט געלט בעצם, ער איז א fisherman, און ממילא וואס די ואמר ליה הפסדתני כוורי בזוזא, דו האסט מיך דערלייגט דא געלט פאר פיש וואס איך וואלט דא געכאפט, וואס איז ווערט א זוז, און ממילא היות איך האב דא דערלייגט געלט וועגן דיך, און דו האסט מיר געהאט געזאגט אז דו גייסט מיך געבן צאלן פאר מיין צייט, דו גייסט טול דינר זה בשכרך, די שכר וואס דו מאכסט אין די צייט גיי איך דיך צאלן, דעמאלטס דארפסטו מיך צאלן, און ממילא איז דא די זעלבע זאך, איך האב דא דערלייגט וויין וועגן דיך, דו קענסט מיר נישט זאגן אז איך בין אזוי ווי דער מענטש, ס'איז נישט כאילו איז דא א set price, איך בין נישט קיין ferry, איך שטיי נישט דא פאר א living און גיס אויס וויין, און ממילא היות איך האב דא דערלייגט געלט פאר דיך, ממילא ביסטו מיך מחיוב צו צאלן. אין הכי נמי, אויב אבער דער מענטש למשל האט א ליידיגע פאס, און ער גיסט נישט אויס וויין, און ער זאגט יא אבער דו דארפסט מיר צאלן 20 דאלער, דהיינו פאר געלט וואס איז ווערט מער ווי די service, קען אים זאגן א הענג דיך אזוי ווי די אזוי ווי די ערשטע פאל, משטה אני בך. פשט איז אזוי, ס'איז דא א טיפערע נקודה אין די רישא. אין די רישא, אין די רישא איז דא דא א מענטש וואס איז desperate. יא, אין ביידע, ביידע פון די cases, דא א מענטש וואס איז desperate, מען גייט אים כאפן, אדער מען גייט, די וויין, די האניג ווערט אים פארלוירן. ווען איינער איז desperate און ער זאגט צו עפעס, דאס איז הלכה למעשה שולחן ערוך, ווען איינער איז desperate און ער זאגט צו עפעס וואס איז מער ווי די market value, אויב די אנדערע דערלייגט נישט קיין געלט, על פי רוב גייט יענער נישט דארפן צאלן. איך קען צוזאגן טויזנט מאל אזויפיל, אבער אויב דו האסט גארנישט דערלייגט, ביסט א טעקסי, און ס'איז דא א גרויסע דאס, יעצט חוץ, again, אויב ס'איז דא א general crisis, איז דעמאלטס איז בעצם די פרייז ארויף, דאס איז עפעס אנדערש. אבער אויב נאר איך האב א פראבלעם, פיין, נעמען מיר ווייטער. שהה נהר חמור, חמורו וחמור חבירו שלא יפה מנה. למעשה, ס'איז ביידע cases זענען די זעלבע, די וויין מיט די חמור, ס'איז basically די זעלבע case. וואס דארפסטו מיך געבן צוויי cases, איינמאל מיט א וויין איינמאל מיט א חמור? צריכא. אה-אה. okay, צריכא. אי אשמעינן קמייתא, התם הוא דכי פירש יהיב ליה דמי. יהיב ליה דמי כוליה, משום דבידים קא מפסיד, דיין קא פסיד, אבל הכא דממילא נימא ליה אין לו אלא שכרו. ווען אין די רישא וואלט איך געזאגט דווקא די רישא דארף מען צאלן, ביי די וויין, ווייל די וויין האב איך אוועק געווארפן מיין וויין צו save ן דיין דבש, וועגן דעם דארף איך דארפסטו מיך compensate ן די גאנצע, אבער די חמור, איך, דו האסט נישט, דו האסט נישט יעצט דו האסט נישט אוועק געווארפן דיין חמור צו ראטעווען מיין וויין, דיין חמור איז פארלוירן געווארן פונקט אזוי ווי מיינס, נאר דו ביסט נישט געגאנגען זוכן דיין חמור, ביסט געגאנגען זוכן מיינס, נו, פאר דעם דארף איך דיך צאלן דיין חמור. ואי אשמעינן סיפא, וואס דאס איז דאך יעדער בסתמא אין לו אלא שכרו, וואס איז טאקע וועגן דעם, ווייל משום דממילא וועגן דעם דארף איך דיך נישט צאלן, אבל התם דבידים אימא אפילו בסתמא יהיב ליה דמי כוליה צריכא, אבער ביי וויין, וואס וויין ווארפט עס אוועק בידיים, איז דארט אפילו אן אפמאכן וואלט מען געדארפט compensate ן, קא משמע לן אז נישט. בעא מיניה רב כהנא מרב. ירד להציל ועלה שלא מאליו מהו. פרעגט רב כהנא פון רב וואס די מעשה דא? צוויי חמורים זענען דערטראנקן געווארן. יעצט. מיינס איז ווערט הונדערט, דיינס איז ווערט 200. יעצט, איך בין געגאנגען, איך האב דיר געזאגט, איך גיי ראטעווען דיינס, און איך גיי ארויסנעמען מיין מיין הונדערט פון דיינס. so אונז ביידע גיימער פארדינען, דו גייסט פארדינען הונדערט, און איך גיי נישט פארלירן מיין חמור. און פיין, אזוי האט מען געטון, איך האב געראטעוועט דיין חמור, און ממש הקדוש ברוך הוא, פון די אנדערע זייט קומט ארויס מיין חמור, דאס, יעצט דארף, דארפסטו מיך געבן הונדערט פון דיין חמור אדער נישט? נו, וואס זאגסטו? נישט פארשטאנען די מעשה. okay, ס'דא צוויי חמורים וואס גייען. מיינס מיט דיינס, דיינס איז טייער מיינס איז ביליג. זאג איך, forget about mine, איך גיי ראטעווען דיינס און איך גיי ארויסנעמען מיין loss פון דיינס. יעצט, אזוי האב איך געטון, איך האב געראטעוועט דיין חמור. יעצט, מיין חמור זאל ארויסקומען אליין פון די וואסער, קען איך, האב איך נאך אלץ רעכט פאר האלב פון דיין חמור? זאגט ער, יא, אמר ליה משמיא רחימו עלי. פון הימל האט מען רחמנות געהאט אויף דיך, ס'האט גארנישט מיט אונזער אפמאך. מצד אונזער אפמאך איז ער דאס, יעצט פונקט איך האב מזל, כי הא דרב ספרא, הוה קא אזיל בשיירתא, ער איז געגאנגען א convoy, לוינהו ההוא ארי כל לילה, לוינהו ההוא ארי, א לייב איז זיי נאכגעגאנגען, כל לילה קא שדי ליה חמרא דחד מינייהו וקא אכיל ליה, איז יעדע נאכט האבן זיי, איז געווען א bunch חמורים, יעדע נאכט האט א אנדערער געדארפט געבן זיין חמור פאר די לייב צו עסן, אזוי מוז מען האלטן אין peace. נו, כי מטא זימנא דרב ספרא, שדי ליה חמרא האט ער אים געגעבן זיין חמור, ולא אכליה, און די לייב האט נישט געגעסן רב ספרא'ס חמור. קדם רב ספרא וזכה ביה, די נעקסטע צופרי, רב ספרא זעט זיין חמור, איז ער געגאנגען זוכה געווען מן ההפקר פון זיין חמור, איז לכאורה מן ההפקר, יא, ווייל ווייל מ'האט עס געווארפן צו די לייב. איז אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, למה ליה למיזכי ביה, וואס דארף איך גיין זוכה זיין? נידכי אפקריה אדעתא דאריה אפקריה, אדעתא דכולי עלמא לא אפקריה. עס איז נישט הפקר, ער איז נישט מפקיר געווען, ער האט געלייגט זיין חמור אין א פלאץ ווי די לייב קען עס נעמען, אויב גייט ער עס נעמען גייט ער עס נעמען, אויב נישט וועל איך עס נעמען, אבער עס איז נישט הפקר. אמר ליה רב ספרא לרווחא דמילתא הוא דעבד, רב ספרא האט טאקע נאר געטון לרווחא דמילתא, היוצא מזה על כל פנים איז אז פון דעם אז די אנדערע חברה האבן נישט געהאט קיין תביעה אויף רב ספרא'ס חמור איז ווייל הא גופא רב ספרא זאגט משמיא רחימו עלי. פון דעם פשט אזוי, אונז אלע האבן געמאכט א אפמאך, אונז אלע לייגן מיר אונזער חמור. יעצט, so איך האב טאקע געלייגט מיין חמור, אבער ווען איך באקום עס צוריק, נישט פשט אז עס גייט צוריק צו יעדעם איינעם equally, ס'גייט צוריק צו מיך, ווייל משמיא רחימו אויף מיך. ווען ווען איך זאג ווען אז ס'גייט צוריק צו יעדעם equally, די אנדערע צד איז צו זאגן אז די רע אז אונזער אפמאך איז יעדער איז מפקיר, און אויב ס'גייט ארויסקומען א ריווח גייט עס אויך גיין צו די middle. די תירוץ איז נישט אזוי. ס'איז יא. ווייטער. בעא מיניה רבי מ בעא מיניה רב מרבי. רב פרעגט פון רבי וואס איז פארקערט? ירד להציל ולא הציל מהו? וואס דארף ער אים צאלן? איך האב למעשה דערלייגט מיין חמור ווייל איך האב געטון פאר דיך א service. דארפסטו מיך צאלן פאר דעם? יעצט, מען האט אפגעמאכט איך גיי נעמען מיין payment פון די חמור וואס איך ראטעווע. למעשה איז מיר נישט געלונגען צו ראטעווען. וואס זאל איך טון דעמאלטס? און אויב איז שולל אין לו לשכרו. זיכער זיכער אז ער דארף נישט צאלן הונדערט, ער דארף נישט צאלן פאר זיין חמור, ער דארף אים צאלן אפשר פאר די ארבעט. נישט אפשר, ער דארף זיכער, ער דארף אים צאלן פאר די ארבעט למעשה ווייל ער איז געגאנגען ראטעווען זיין חמור, אבער ער דארף נישט געבן די הונדערט. איתיביה. ס'איז נישט אזוי פשוט. השוכר את הפועל להביא כרוב ודריסקמין לחולה, והלך ומצאו שמת, או שהבריא, נותן לו שכרו משלם. איינער איז געגאנגען ברענגען medicine פאר א קראנקע מענטש, און יעצט ער קומט צוריק, ער ברענגט די medicine, און דער מענטש איז געשטארבן אדער געזונט געווארן, איז די הלכה מען דארף צאלן פאר די שליח. זאגט ער פארוואס? איך האב דאך יעצט געמיינט, נאכאמאל וואס איז א נפקא מינה? ביי די חמור זאגסטו מיך אז דו גייסט ראטעווען די חמור, דו קומסט ארויס אן א חמור, גייט באקומסטו נישט די דאס וואס דו האסט געוואלט. דא ער גייט ברענגען medicine און ער ברענגט צוריק medicine אבער ס'איז נישט די point יא, ס'איז נישטא קיין נישטא קיין קראנקע מענטש אויסצוהיילן. און ממילא דא זאגסטו אז מ'דארף יא, וואס איז א נפקא מינה? וואס דא דארף מען יא צאלן, פארוואס דארט דארף מען נישט צאלן? זאגט ער וואס הייסט פארוואס? דא האט ער געטון וואס מ'האט אפגעמאכט, דא האט ער נישט געטון וואס מ'האט אפגעמאכט. דיין שליחות איז געווען, גיי קיין בארא פארק ברענג medicine קום צוריק. איך האב עס געטון, יא, צאל מיך. וואס איז א נפקא מינה צו וואס דיין state איז, ביסט טויט, ביסט געזונט, נישט קיין נפקא מינה. אבער דא, וואס איז די הסכם געווען? גיי אריין, שלעפ ארויס א חמור, קום צוריק. וואס האסטו געטון? ביסט אריין, ביסט ארויסגעקומען אן די חמור. עיקר חסר מן הספר. און ממילא וואס בין איך דיר שולדיג? פיין, תנו רבנן שיירא שהיתה מהלכת במדבר ועמד עליה גייס לטורפה. סתם דאס איז דינים, מען רעדט פון convoys פון א מעשה, מען רעדט פון פון די אלע דינים, ס'איז געווען מורא'דיג נוגע אין יענע צייטן, וואס האסט נישט געקענט גיין פון איין פלאץ צום צווייטן אליין, מען איז געגאנגען ריזיגע groups פון מענטשן, און און פיין, ס'הייסט א שיירה, שיירה שהיתה מהלכת במדבר ועמד עליה גייס לטורפה. און זיי זעען קעגן זיי קומט pirates, ס'איז דא desert pirates, אזוי ווי ס'איז דא אזוי ווי ס'איז דא אין די ים, איז שייטת המולכת במדבר ועמד לו גייז לטורפם, מחשבין לפי ממון ואין מחשבין לפי נפשות. איז דעמאלטס ווי אזוי איז וואס מען מאכט א הסכם מיט זיי, יא? וואס מען גייט טון איז מען negotiate, מען negotiate מיט די אראבערס, און מען זאגט זיי okay, מען גייט נישט, we're not gonna put up a fight, מען גייט דיך געבן א געוויסע amount פון געלט. יעצט ווי אזוי split מען די money? נישט based אויף די קאפ פון יעדע מענטש, ווייל זיי קומען דאך נישט פאר די קעפ, זיי קומען פאר געלט. based וויפיל יעדע וויפיל מענטש געלט יעדע מענטש טראגט מיט זיך, אזוי דארף מען אזוי מאכט מען די דאס, ווייל למעשה קומען זיי פאר די געלט. פיין. אבער אם שכרו תייר, אויב זיי האבן געדינגען א guide, איז דער guide ההולך לפניהם וואס גיבט זיי די וועג, מחשבין אף לפי נפשות. דאס, פארוואס דינגט מען א guide? ווייל דו קענסט נישט די וועג, און אויב דו קענסט נישט די וועג גייסטו פארלוירן וועג גייסטו שטארבן אין די desert. איז דער guide איז א נפשות'דיגע זאך, איז דאס גייט based אויף יעדע מענטש, דאס צוטיילט מען נישט אויף די געלט, דאס צוטיילט מען אויף די נפשות. אבער ולא ישנו ממנהג החמרים. למעשה איז דא מנהגים ווי די זאכן גייען, טשעפע נישט די מנהג, די גמרא זאגט איך קום זיך נישט אריינמישן, איך זאג דיר נאר ווי די ריכטיגע זאך מסברא איז, אבער אויב איז דא אנדערע מנהג ביי ענק, טוטס וואס די מנהג איז, און דאס איז בכלל אסאך מאל דין אין דיני ממונות, הכל לפי מנהג המדינה. רשאין החמרים להתנות שכל מי שיאבד לו חמורו יעמיד לו חמור אחר. זיי מעגן מאכן א תנאי צווישן זיך אז אויב איינער אויב איינער שטארבט זיין חמור אז מען געבט אים א נייע חמור. okay, וואס איז די אויפטו דערפון? די אויפטו דערפון איז אז ווען אז אויב יעדער איינער האט עפעס צו watch ן נעמט יעדער מער א חלק, איז יעדער מער vigilant, און איז א תועלת אז יעדער איינער זאל דארט, פיין. בכיסוי אין מעמידין. אבער אויב איז געווען בפשיעה איז איז אין מעמידין לו א אנדערע חמור, אויב אויב זיין ערשטע חמור איז פארלוירן געגאנגען בפשיעה, געבט מען אים נישט קיין נייע חמור, שלא בכיסוי מעמידין לו. ואם אמר תנו לי, געב מיך די געלט ואני אשמור, און איך גיי, געב מיך נישט קיין חמור, איך דארף נישט קיין חמור, געב מיר געלט, און איך וועל ווייטער זיין אויף די watch, אין שומרין, זאג מיר פשיטא, זאג מיר לא צריכא דאית ליה חמור אחרינא, מען רעדט ער האט anyway א אנדערע חמור, so ער גייט anyway watch ן, ער זאגט וואס דארף איך די געלט, אנשטאטס דעם געב מיך, וואס דארף איך די חמור, געב מיך די געלט, איך גיי דאך anyway watch ן ווייל איך האב דאך סייווי א חמור, נאך אלץ אין שומרין, מאי טעמא? ער watch ט דאך anyway, קא משמע לן שאני דאית ליה חד מדאית ליה בי תרי. די בי דארף מען ארויסנעמען די תרי. אז א מענטש watch ט אנדערש אויב ער האט צוויי חמורים ווי איינס, וועגן דעם געבט מען אים געבן א חמור אנשטאטס געלט. תנו רבנן ספינה שהיתה מולכת בים עמד לו נחשון לטובה. א ספינה וואס איז אין די ים, און ס'איז דא א wave, והקילו במשאו דארף מען דאך מאכן easier די משא. מחשבין לפי משא ואין מחשבין לפי ממון, מען קערט נישט וואס די value פון די זאכן זענען, whatever weighs heavier דאס גייט מען אריינווארפן, ולא ישנו ממנהג הספנים, אבער מען זאל נישט טוישן פון די מנהגים פון די פון די captains, ורשאים הספנים להתנות שכל מי שאבדה לו ספינה יעמיד לו ספינה אחרת, אויב ס'איז דא א bunch פון ספינות, א fleet, וואס גייט צוזאמען, איז דעמאלטס איז אויך איז ווייטער, מאכט מען א תנאי, אבדה לו בכיסוי, בפשיעה, אין מעמידים לו, אין מעמידים, שלא בכיסוי מעמידים לו, ואי פירש למקום שאין הספינות הולכות, אויב ער גייט אין א פלאץ ווי ווי די ספינות גייען נישט, אין מעמידים, האט ער פושע געווען, אויב ער גייט ארויס פון די פון די path, פון די נארמאלע פלאץ ווי די ספינות גייען, געבט מען אים נישט קיין אנדערע ספינה ווייל ער האט פושע געווען, גמרא פשיטא, לא צריכא דבניסן מרחקי חד אשלא, ובתשרי מרחקי תרי אשלי, ניסן גייט מען נאר איין distance, איין rope's distance, ווייל ניסן איז די וואסער מורא'דיג מורא'דיג הויך, ווייל פון אלע שניי פון די ווינטער, און די רעגן, איז ניסן גייט מען איין rope, ווייט אוועק לאמיר זאגן פון די פון די פון די coastline, און אין זומער אין תשרי גייט מען צוויי ropes, ער איז געגאנגען ניסן אזוי ווייט ווי תשרי, און ער זאגט אז עס איז נישט קיין פשיעה, איך בין אזוי צוגעוואוינט. איז לא צריכא דבניסן מרחקי חד אשלא ובתשרי מרחקי תרי אשלי וקאזיל ביום ניסן למקום תשרי, מאי טעמא דבשי נקיט ואזיל קא משמע לן. ער גייט נאר אזא וועג קא משמע לן אז דאס איז א פשיעה. תנא רבי יהושע שטייט מלאכת בן מצוה ועמד גייז וטרף ועמד אחד מהם והציל. איינער איז געגאנגען און ער האט געראטעוועט, so דא בעצם איז דא דא געווען איינער וואס האט געראטעוועט די גאנצע געלט פון די robbers, הציל האמצע. האט ער געראטעוועט פאר די עולם, ער האט נישט געראטעוועט נאר פאר זיך. איך זאג דאס ער האט געראטעוועט גייט צוריק צו יעדעם איינעם. ואם אמר אני אציל לעצמי, אבער אויב זאגט ער פאר דעם רבותי, די געלט איז פארלוירן געגאנגען, איך גיי יעצט ראטעווען, אבער וואס איך ראטעווע איז מיינס, איז דעמאלטס איז הציל לעצמו, איז אלס זיינס. איז ער האט ער אלץ אליין קונה געווען, און דאס איז גמרא היכי דמי, אי יכולים להציל אפילו סיפא נמי לאמצע, אויב יעדער קען ראטעווען בעצם, ס'איז נישט קיין גרויסע תורה, איז דעמאלטס די געלט הייסט נישט עס איז פארלוירן געגאנגען, איז אפילו דו רעדסט אויס, וואס איז א נפקא מינה? זאלסט צוריק גיין צו די מיט, ואי דלא יכול להציל, אפילו רישא ווען ער רעדט נישט אויס איז נמי לעצמו, האט דאך געראטעוועט מן ההפקר ממש, נישט א הפקר אפילו, ס'איז ערגער פון דעם. אמר רמי בר חמא הכא בשותפין עסקינן, מ'רעדט דא פון שותפים, און היות זענען שותפים איז אייביג ווען איינער טוט עפעס בשותפות טוט ער עס על דעת די שותפות, ער מיינט נישט ארויסצוגיין פון די שותפות, חוץ איז כגון זה שותף שחולק שלא לדעת חברו, וואס דעמאלטס איז אזוי, אמר פליג, לא אמר לא פליג, איז דעמאלטס איז אזוי, אין אזא case technically קען ער זיך אפטיילן פון די שותפות, אבער ער דארף עס זאגן, אויב האט ער עס נישט געזאגט האט ער זיך נישט אפגעטיילט האט ער געמיינט צו ראטעווען פאר די שותפות, אויב האט ער געזאגט מיין איך אזוי, ער דארף זיך יעצט ארויסרופן פון די שותפות, דאס גייט נישט געשען naturally, יא איינער זאל officially ענדן אזא זאך דארף זיין official, און ממילא אויב האסטו עס געזאגט איז געזאגט אויב נישט נישט. רבא אמר הכא בפועלים עסקינן כרב דאמר רב, פועל יכול לחזור בו אפילו בחצי היום. די הלכה איז א פועל, מען רעדט דא פון א ארבעטארער, איז דער ארבעטארער איז געגאנגען טון, אויב די ארבעטארער האט עס געטון אן אויסרעדן, איז דעמאלטס whatever ער באקומט גייט פאר זיין באלעבאס, ווייל ער ארבעט פאר אים, איז ווען איז ווען ער ארבעט פאר אים היינט האט ער אים געדינגען אז whatever you do איז ער צאל איך דיך אויף די איך צאל דיך אויף די שעה whatever you do גייט פאר מיך, איז אויב טוט ער עס נאטירליך גייט עס גיין פאר די באלעבאס אבער אויב רעדט ער עס אויס האט ער חוזר געווען דעמאלטס גייט עס פאר זיך, דאמר הפועל יכול לחזור אפילו בחצי היום וכמה דלא ידע ביה כברשות דבעל הבית דמי וכי ידע ביה טעמא אחרינא דכתיב לא כי לי בני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים אז אויב אויב האט ער צוריק געצויגן איז דעמאלטס קען ער יא, ווייל לי בני ישראל עבדים, און וועגן דעם א איד האט אייביג א רעכט זיך ארויסצורופן, א איד וואס ארבעט פאר א צווייטע מענטש האט at יעדע given moment א רעכט צו quit ן, ווייל אויב נישט האט ער א דין פון א עבד, דו קענסט מיך נישט own ען אלס א מענטש, און ממילא איך קען quit ן, און איך דארף האבן א רעכט צו קענען quit ן, און וועגן דעם ער קען quit ן אינמיטן טאג, און דעמאלטס גייט ער באקומען די געלט. רב אשי אמר כשיכול להציל על ידי הדחק גלה דעתו לעצמו, לא גלה דעתו לאמצע. מען רעדט דא אז יכול להציל אבער על ידי הדחק. איז דעמאלטס איז פשט ס'איז נישט פארלוירן געווארן אינגאנצן. איז דאס א gray area. איז ווען יכול להציל איז יכול להציל. אבער אויב הציל אויב האט ער גארנישט געזאגט האט ער עס געמיינט צו ראטעווען פאר די עולם. ווייל technically אנדערע מענטשן קענען עס אויך טון. אבער אויב נישט איז אויב האט ער געזאגט אז ער טוט עס פאר זיך גייט עס נאר פאר אים פריוואט.